Team match, let's go. First point for the red team!